Gina-propose si Puwersa ng Bayaning Atleta, PBA Party List Representative Margarita Ignacia Nograles ang hagna nga magatugro kang dugang nga benepisyo kag PREBILIHIYO sa mga single persons. Sa anang explanatory note, ginpahayag ni Nograles nga duro sa mga single persons ang nagaserbe nga breadwinners kang andang nga tagsa ka pamilya. Dugang pa ni Nograles nga may pira ka single ukon unmarried individuals ang nagatugro kang financial support sa kabataan kang anda mga bugto ukon nagaserbe nga guardians kun sa abroad ang ginikanan ukon hindi makasarang magsuporta sa andang kabataan. Dapat suno ka na nga may dugang nga benepisyo kag privileges ang mga single individuals parehas kang pagtugro kang work leaves kag flexible working schedule. Sa proposed Single Persons Welfare Act, gina-define ang single person nga any individual who is not legally married or to anyone who has previously married but whose marriage was subsequently annulled or declared void, legally separated and who exercises custody on or financially supports or aids someone not his or her child. Sa among nga hagna, tugruan ang mga single persons kang educational benefits based sa Republic Act 11861 ukon ang Expanded Solo Parents Welfare Act, cash assistance kag work from home schedules. Nasa adman sa hagna nga i-terminate ang mga benepisyo kag privileges kang single person pangalitan nga magpakasalja. Para sa The Public Record, Ariola, the Kinaray-a Chronicle.